Puji Tuhan. Praise the Lord. Ini sudah 1 Desember loh saudara. Sudah 1 Desember. Cepatnya waktu ini betul tidak? De tijd gaat zo heel snel. Tinggal sebulan tahun ini. En nog een maand dit jaar. Siapa yang belum mencapai memenuhi target Tuhan? Kita kejar. Wie heeft het doel van de Heer nog niet bereikt? We moeten haast maken. Sebab Januari 2025 ada lagi yang bersedia dalam bagi kita. Hingga Januari 2020 heeft de Heer al een nieuwe verlossing. Betul. Amen. Ya, jadi kalau mulai Januari Tuhan berikan yang baru lagi buat kita. Vanaf januari, de Heer heeft al nieuwe dingen verlost. Tapi kita masih punya utang di 2020. Maar wanneer wij nog schuld hebben voor 2024, kita selesaikan tugas kita 2024. Hebben wij nog niet klaargemaakt onze problemen 2024. Wah, 2025 kita akan buat betul-betul bagaimana. Dus dan gaan we ook nog gaan strijden in 2024. Jangan sampai ada yang masih punya utang 2023 yang lalu. Laten we geen schuld hebben van dit jaar. Yang 2023 of van 2022. Ya, ayo kita selesaikan satu bulan ini. Laten we klaarmaken deze maand. Bersama Tuhan Yesus dan Roh Kudus, samen met Yesus en de Heilige Geest, pasti bisa. Amen. Yang ikuti di rumah, puji Tuhan. U ook, alles in thuis bent. Ya, yang kemarin malam mengikuti, maaf saya nggak punya operator, jadi zoomnya mati saya tidak tahu. Gisteravond, excuses, dat er misschien nog geen verbinding met de zoek is. Ya, mati, nggak ada operator. Hari ini gua cuma operator saja. Vandaag heb ik hier nog 3 appartementen. Berdua, ya jadi operator saya. Dus wat is dat? Amin. Siap belajar? Bent u klaar om te leren? Amen. Dan moet u beter naar huis. Amen. Oke. Salah satu masalah terbesar hubungan kita dengan Bapa di surga. Een van de grootste problemen waar wij mee te maken hebben met ons en onze Papa in de hemel, itu masalah tempat, saudara. Is eigenlijk een plaats. Saya beri contoh begini. Ik geef een voorbeeld. Ya, yang tidak pernah mengalami pasti ngerti juga. Voor degenen die nog niet hebben meegemaakt, die ook begrijpen. Saya waktu masih SMP SMA sering suka naik ke gunung. Toen ik nog op de middelbare school zat, ging ik heel vaak naar de berg. Saya Belanda nggak ada gunung. Om te klimmen. Jammer genoeg in Nederland hebben wij niet gedaan. Tapi bisa bayangkan ya. Je kunt voorstellen. Nah, ada 3 grup. Er zijn 3 groepen. Grup yang pertama sudah melewati puncak. Dus de eerste groep die hadden de top bereikt. Yang kedua di tengah-tengah. De tweede staat in het midden. Yang ketiga masih di bawah. En de laatste groep staat er nog beneden. Baru mau naik. En ze willen nog gaan klimmen. Coba renungkan. Dus je kunt je voorstellen. Dari 3 grup ini, staan die 3 groepen. Siapa yang bisa melihat jauh luas mungkin? Die kunnen de verte van alle plaatsen zien. Grup yang mana ya? Welke groep, denk u? Yang de eerste groep, de bovenste groep. Nah, yang di bawah. En de groep van beneden. Nah, bisa bayangkan? Dus u kunt je voorstellen. Yang grup pertama, groep 1. Cerita, aku lihat laut, aku lihat pantai, aku lihat sawah, aku lihat ini. Die vertellen dus van, oh, we hebben een hele mooi uitzicht gezien. Daar is een restveld, daar is een water. Nah, yang di bawah boleh marah nggak? Yang grup pertama, yang grup ketiga. En de groep die nog beneden staat. Boleh marah nggak? Kunnen ze boos worden? Lihat apa? Aku nggak lihat apa-apa di sini. Wat mooi uitzicht, we hebben helemaal niets gezien. Jangan ngomong yang macam-macam kamu. Praat niet onzin. Bisa nggak yang grup yang masih di bawah marah pada grup yang di atas? Ja. Kan die groep van beneden boos worden op de groep van boven? Kami di sini cuma lihat sini aja. Ja, want wij zitten alleen maar hier. We zitten alleen maar hier ergens. Coba renungkan. Dus u kunt overdenken. 2 grup ini salah atau benar? Deze 2 groepen, wie heeft het gelijk? Salah atau benar? Goed. Dan tinggal pertanyaan saya. Ayo jawab dong, salah atau benar? Kunt u mijn vraag begrijpen? Benar. Gelijk. Dus alle 2 heeft gelijk eigenlijk. Nggak ada yang salah. Niemand heeft fout. Tapi kenapa mereka ribut? Maar waarom maken ze ruzie? Nou. Ayo, kenapa mereka ribut? Waarom maken ze ruzie? Karena tempatnya. Wat?
Het heeft te maken met de plaats. Dua-dua nggak salah. Dus al die twee groepen hebben niet fout. Suami istri sering mengalami seperti ini nggak? Dus man en vrouw hebben regels. Dus ervaring meegemaakt. Yang satu lihat Berkheim, yang satu lihat Jumbo. Maaf ini pertemuan di Belanda. Zit Albert Heijn van veraf en die vrouw zit Jumbo. Bisa ribut. Ruzie maken. Ngerti masalahnya? Kunt u begrijpen? De probleem? Pertemanan, sahabat. Dus vriendschap Bisa juga ribut. kan ook ruzie maken. Karena tempatnya yang beda. Omdat het verschil van plaats. Maka itu yang rajin ribut dan rajin bertengkar. Daarom degene die vaak ruzie maakt of elke keer gaan vechten. Bertobat. Een keer. Ternyata masalahnya ada tempat yang beda. Het probleem ligt eigenlijk in de plaats waar je bevindt. Karena kita nggak mau naik lebih tinggi lagi. Omdat wij willen niet verder gaan klimmen. Kalau grup yang pertama ini, grup yang ketiga ini mau mengejar grup yang pertama, Wanneer de laatste groep die nog beneden zat en die willen dus haast maken om te gaan klimmen. jadi apa? Wat krijgen ze? Ada keributan nggak? Krijgen ze ruzie met elkaar? Nah, Nee. jadi tiap kali ada pertengkaran, ada keributan di antara kita, Wanneer er ruzie of dat wij niet eens met elkaar ja. itu karena posisi kita yang beda. Dat komt omdat onze positie is verschillend. Jangan ngotot. Dus wij moeten niet boos worden. Maaf ya, jangan tersinggung saya ngomong ini. Dus laat niet aangesproken. Biasanya orang pintar atau orang yang dongdang apa yang suka ngotot. Ja, welke persoon, iemand die slim is of iemand die dom is, die snel geïrriteerd raakt of boos raakt. Welke persoon? Yang pintar bukan. Nee, niet de slimme persoon, nee. Yang pintar justru mikir. Want de slimme persoon, die gaat nadenken. Nah, yang orang pintar ini suka ngotot. Maar iemand die minder slim is, die raakt gelijk boos. Betul tidak? Waar of niet? Nah, biasanya orang yang suka ngotot ini Dus vaak is mensen die snel geïrriteerd raakt. justru sok pintar. Biasanya ada Iemand die snel mengaku pintar tapi nggak pintar. ja, eigenwijs. Iemand die eigenwijs is. Wong bodoh ngaku pinter. Maka itu hari ini kita harus belajar ini. En daarom moeten we vandaag leren. Saya ulangi lagi. Dus ik herhaal. Masalah terbesar dalam hubungan kita dengan Bapa di surga Het grootste probleem tussen wij en onze papa in de hemel is. bukan karena kurang berdoa, Niet omdat wij weinig bidden. bukan karena kurang baca Alkitab, Of omdat wij weinig Bijbel lezen. karena posisi kita beda. Maar omdat onze positie is verschillend. Betul tidak sih? Waarom niet? Kalau kita grup yang ketiga mau berusaha naik Stel, mengejar dengan grup pertama, als wij nog de laatste groep nog in de beneden zitten en willen we naar boven bereiken. pasti grup ketiga begitu nyampe, oh begitu kan? Dus wanneer die laatste groep de top bereiken, dan zullen ze dus wel zien van wow. Oh ternyata itu yang kalian lihat tadi. Oh, dus dat hebben jullie overgesproken. Betul nggak? Over het mooie aanzien. Is het goed? Jadi masalah kita dengan Tuhan Dus onze probleem met de Heer, karena tempatnya beda. omdat de plaats is verschillend. Kita buka Mazmur 24. Laten we kijken naar Psalm 24. Jadi ayat 2 atau ayat 3 itu Vers 2 of 3. ya oleh ayat 3 ya. Dus vers 3. Ja, Mazmur 24 ayat 3. Psalm 24 vers 3. Wie zal de berg van de Heer Ja. beklimmen? Ditanya siapa yang bisa naik gunung Tuhan? Terus Wie zal staan in zijn heilige plaats? siapa yang boleh berdiri di tempat yang kudus? Terus Vers 4. Wie rein is van handen? nah ini persyaratannya. En dit is de voorwaarde. Yang pertama apa?
De eerste voorwaarde is, tangannya harus apa? de handen die moeten rein zijn. Gak ada perbuatan jahat. Dus er zijn geen slechte dingen. Terus, En zuiver van hart. nah, hatinya murni, Het is een zuivere hart. nggak kotor. Dus geen conflict. Saudara perhatikan, Dus let op, karena dua syarat ini door die twee voorwaarden, yang iblis tahu betul-betul de duivel weet heel goed, bahwa kalau ada di antara kita, baik kita hamba Tuhan, murid Yesus, wie van ons, of het een voorganger is of een gemeenteleden, tangannya kotor, hatinya kotor, de handen onrein is en de onzuiver hart, pasti nggak bisa naik ke gunung Tuhan itu. zeker dat ze de berg van de Heer niet kunnen beklimmen. Maaf saya tanya, Want in succes heb ik gevraagd. hamba Tuhan seperti ini, Een voorganger net als dit, yang tangannya kotor, hatinya kotor, met onreine handen, onzuiver hart. jawab pertanyaan ini. Ja, antwoord mijn vraag. Masih bisa pelayanan? Kun je nog de Heer dienen? Bisa. Ja, bestaat niet elkaar. Itu yang berbahaya. Dat is het gevaar. Ya, coba renungkan. Ja, overdenk niet. Tidak sedikit hamba-hamba Tuhan pengkhotbah sibuk pelayanan, Dus niet veel voorgangers, dienaren van God, die de Heer dienen. tetap pelayanan, Ze blijven God dienen, tapi hidupnya nggak benar. maar hun leven is niet op zijn plek. Betapa mengerikan ini. En dit is heel gevaarlijk. Ini yang berkali-kali saya katakan. En dit is elke keer wat ik ga herhalen. Setan selalu mengambil ayat-ayat yang penting De duivel neemt altijd de belangrijke versen untuk menghantam kita balik. om ons aan te vallen. Silakan kamu sibuk pelayanan, Ga gewoon de Heer dienen, tangan kita tetap kotor. terwijl je nog onreine handen hebt. Silakan kamu tetap pelayanan, aktif. Ga actief de kerk God dienen. Tapi hati ini nggak bersih. Maar je hart is niet zuiver. Masih benci seseorang, nggak suka, suka marah dan macam-macam lagi. Je gaat ook, je hebt nog onderling haat van elkaar. Ini yang kita harus tahu. En dit moeten wij weten. Lalu apa bedanya? Bagaimana cara kita mengenalnya? Wat is nou het verschil? Hoe kunnen wij weten? Betul tidak, saudara? Waarom niet? Lihat dari buah-buahnya. Kijk naar de vrucht. Dan ya, yang disampaikan itu bisa mengubah hidup kita, memperbarui hidup kita atau tidak? Kijk ook naar de boodschap, of de boodschap je leven gaat veranderen of niet. Maaf saya katakan ini. Oké, maar wat ik heb gezegd. Banyak pengkhotbah bisa khotbah yang bagus, Veel predikers die willen mooi prediken. bisa menyampaikan kata-kata yang luar Ze biasa, willen hele mooie woorden gebruiken. tapi tidak terjadi perubahan apa-apa di hidupnya mendengar. Er is geen verandering voor degene die de boodschap luistert. Nah, ini bedanya. En dit is het verschil. Kalau saudara dan saya bisa selalu ada di gunungnya yang kudus dan di tempatnya yang kudus, Als u en ik, wij willen graag naar zijn heilige plaats, dengan cara tangan yang bersih dan hati yang murni, met een rein van handen en zuiver van hart, maka kehidupan Tuhan akan nyata di hidup kita. dan zal het leven van de Heer in ons leven verschijnen. Dan apa saja yang kita hadapi dalam hidup ini, En alles wat wij tegen moeten komen in dit leven, seberat apapun juga, hoe zwaar het leven ook is, asal tempat kita ada di tempatnya Tuhan, wanneer onze plaats is in zijn plaats, maka nggak ada yang berat dalam hidup kita. dan zijn er geen zware dingen in ons leven. Karena bersama dengan Dia. Omdat wij samen met hem. Amin. Amen. Jadi ayo mulai hari ini, saudara, Dus kom vanaf vandaag. perhatikan tangan kita dan hati kita. Let op onze handen en onze hart. Ada yang kotor nggak yang kita kerjakan ini? Zijn er nog onrein wat wij doen? Sampai berapa tadi? 4 belum selesai atau sudah? Belum. Ya, silakan. Masih 4. Terus? Dus wie zijn ziel niet opheft tot wat vast is en niet bedriegelijk zweert. Amin. Kita harus melakukan itu. Ayat 5. Dus wij moeten dat doen. Vers 5. Hij zal zegen ontvangen van de Heer Ja. en gerechtigheid van de God van zijn heil. Luar biasa.
Het is heel bijzonder. Bagaimana Tuhan bekerja dahsyat di hidup kita? Hoe werkt de Heer zo buitengewoon in onze leven? Bukan karena suka berdoa, rajin baca Alkitab, Niet omdat wij ijverig om God te dienen, Bijbel lezen of in gebed. tapi hubungan kita dengan Dia di tempat yang sama. Maar onze relatie met God moet op dezelfde plaats. Itu luar biasa. En dat is heel bijzonder. Lihat Wahyu 22 ayat 13. Wahyu, Openbaring, 22 ayat 13. Openbaring 22. Ya. Ayat 13. 13. Oké. Openbaring 22 vers 13. Ik ben de Alpha en de Omega, het begin en het einde, de eerste en de laatste. Tidak ada manusia lain di dunia kecuali Tuhan Yesus Er is niemand in de wereld behalve de Heer Jezus yang pernah berkata seperti ini. die deze woorden zegt. Akulah yang awal Ik ben de Alpha dan aku yang terakhir. en het einde. Ik ben het begin en het einde. Apa ini maksudnya? En wat betekent dit? Gampangnya begini, saudara. Het is makkelijk om te uitleggen. Kalau saudara dan saya bisa menghidupi firman ini, Als u en mij, wanneer wij deze vers kunnen tot leven gaan brengen, maka kita nggak akan takut menghadapi masalah sesulit apapun juga. we hoeven geen zorgen te maken met wat voor problemen dan ook. Kenapa? Waarom? Karena walaupun ada masalah di depan kita, Alhoewel we problemen hebben in ons leven, tapi kita bisa melihat ke ujungnya sana. maar we kunnen naar het einde zien. Oke, kalau saya bicara pabrik, orang kerja di pabrik, Dus wanneer ik zeg, ik vertel over een fabriek, iemand werkt in een fabriek, entah pabrik handphone, pabrik kamera, pabrik mobil, pabrik apa saja. autofabriek, camerafabriek, wat dan ook. Waktu barang-barang itu mulai dibuat, Dus wanneer al die producten worden gemaakt, kelihatannya robot nggak, kacau nggak barang-barang ini. hoe ziet die producten? Betul? Kalau misalnya buat mobil itu kabel di sini ini sudah nggak kelihatan bagusnya apa ini. De auto nog niet klaar is, maar ze worden gemaakt. Je ziet hele kabels allemaal van hier en daar. Sama seperti kalau ada orang buat kue En ook iemand die cake gaat maken. atau kue tart misalnya. Of een taart. Kue waktu itu dikerjakan berantakan nggak di dapur ini. Iemand taart gaat maken, zit in de keuken helemaal rotzooi. Waktu masak juga. Ook wanneer je gaat koken, Kue sudah. ja, overal zooi. Nah, saya tanya, En ik vraag u, yang kerja di pabrik tadi, iemand die bij de fabriek yang werkt, buat kue tart tadi, of iemand die cake, die taart maakt, yang masak tadi, of iemand die gaat koken, siapa yang tetap tenang bisa melihat dari mulai kerja sampai di akhirnya tadi. iemand die niet paniek raakt of rust werkt, Yang nggak panik ya, yang sudah tenang, zal dus het einde kunnen zien. itu siapa? Wie? Dus, Siapa yang bisa melihat di pabrik itu? welke persoon die kan beter zien, een beter uitzicht naar het einde? Iya, yang buat. Dus degene die je maakt. Lu tahu nggak? Ja toch? Karena dia yang buat, Omdat hij is aan het maken, termasuk yang buat kue tart, masak, of zij die koken, taart maken. yang melihat ini ribet aja ini kok kotor berantakan dia rumah sudah. Iemand die niet aan het maken is, die zegt, oh, je maakt allemaal zoiets daar. Kalau kita diganggu orang yang begitu, Want wanneer wij aan het werken en iemand stoort ons, kita bilang apa? en wat gaan we zeggen? Oh dia duduk sana, tunggu saja misalnya tadi. Even naar de zitkamer gaan kijken. Aku yang tahu selesainya seperti apa. Ik weet dat ik ben aan het maken. Lu mengerti kan? Begrijpt u? Dan itulah artinya akulah Alfa dan akulah Omega. En dat is het wat hiermee bedoelt. Ik ben de Alpha en de Omega. Aku yang mengawali pertama kali ini. En ik ben begin. Dan aku juga tahu akhirnya itu kemana. En ik zal tot het einde komen. Nah ini loh saudara. En dit is het, broers en zusters. Bayangkan kalau saudara dan saya Stel je voor, ada
ada di tempatnya Tuhan. wanneer wij in de plaats waar de Heer zit, Ya, tadi Mazmur 24 di gunungnya yang kudus. weet u nog? Psalm 24, in de heilige berg. Kita bisa melihat gak dari awalnya sampai ujung sana jadinya apa? Kunnen wij zien wanneer wij nog beneden zitten? Lo bisa lihat gak? Ya. Kunnen wij zien of niet? Lu saya tanya ujung. Ya. Bisa melihat Antwoord? Kunnen we dat zien? dari awal ini sampai selesainya? Van het begin tot het laatste? Bisa. Tuurlijk kan het wel. Jadi saya ulangi lagi, ini masalah terbesar kita hidup dengan Bapa. Ik herhaal nog steeds, ja, dit is onze grootste probleem, onze relatie met God in de hemel. Karena kita di posisi yang beda. Omdat wij zitten in de verschillende positie. Betul? Maar, Nah, ayo kita berubah sekarang. kom, laten we gaan veranderen. Ini saya beri kesaksian dikit. Ik geef u een klein getuigenis. Secara fakta saya nggak bisa ke Eropa bulan ini. Ya Desember kemarin, November kemarin. Uit het feit gezien kan ik eigenlijk niet vliegen naar Europa deze maand. Pas visa saya itu habis 13 November. Mijn visum eindigt op 13 november. Nah, saya itu dari Agustus sudah mulai mikir siap untuk lagi untuk minta visa lagi. Eigenlijk vanaf augustus was ik al eigenlijk bezig om een nieuwe visum aan te vragen. Cukup waktu itu Agustus ke November. En na 3 maanden tijd heb ik genoeg tijd. Ya, tapi masalahnya saya ini kan jalan terus. Maar het probleem is, ik had het heel druk. Jadwal saya terlanjur dibuat, saya lupa kalau harus mengurus visa Mijn ini. schema is zo druk, ik heb zo'n volle agenda dat ik niet meer aan denk voor de visum aanvragen. Dari akhir Juni sampai pertengahan Juli, saya ada di Amerika. Vanaf eind juni tot juli was ik in Amerika. Ya, terus balik sebentar pergi lagi. Weer terug, ga je weer naar Amerika. Terus berangkat lagi. En toen ben ik weer vertrokken. Ya, Oktober kemarin saya masih ada di Eropa. In oktober was ik nog in Europa. Tanggal 9 Oktober baru balik ke Indonesia. En 9 oktober gingen we weer terug naar Indonesië. Tanggal 11 saya ke Taiwan. En 11 naar Taiwan. Ya, sampai akhir November. Tot eind november. Tanggal 6 November 6 november berangkat ke Israel sama istri saya. vertrok ik naar Israël samen met mijn vrouw. 18 sampai Jakarta. 18e weer terug. Visa sudah habis, tanggal 13. En die visum was afgelopen. Ya, anak-anak saya coba cari visa negara mana bisa cepat En mijn kinderen untuk dapat visa Eropa. zoeken in welke land waar ik zo snel mogelijk visum kan krijgen. Paling cepat itu perlu 1 bulan pas proses saya tinggal di kereta. Dus de snelste manier is eigenlijk minimaal 1 maand en dan moet ik mijn paspoort achterlaten bij de ambassade. Betul nggak? Lihat warga saudara mau mengurus visa Schengen kan nggak bisa cepat itu. Dus wanneer u een familie uitnodigt om een van de landen van Schengen, is het niet zo snel. Betul? Niet waar? Nah, terus gimana ini? Dus hoe moet ik het doen? Saya cuma punya waktu 3 hari. Ik heb alleen nog 3 dagen. 18 November tiba, 18 november was ik geland. 19, 20, En 20 november. 21 saya berangkat ke Amsterdam. 21 november moest ik vertrekken. Tiba-tiba ada salah seorang anak saya coba minta visa Swiss. En opeens zei een van mijn kinderen, die zei van, probeer om visum aan te vragen via Zwitserland. Tapi nggak janji juga. Maar dat is ook niet Karena garantie. cuma 3 hari bagaimana itu? Omdat Nggak mungkin. nog 3 dagen te gaan. Ini bukan masalah uangnya juga. Het is niet alleen een geldkwestie. Betul? Ja. Nah, bahkan ada beberapa gereja yang saya tahu saya mau punya pelayanan dan saya bilang saya belum dapat visa. Dan bilang, oh dan saya cari pengganti. Ya silakan saya bilang. Een van de kerken die hebben mij uitgenodigd en die zei van, oh als jij geen visum kan krijgen, kan ik iemand anders. Berarti saya tenang sekali. Ik had wel rust in mijn hart. Saya percaya Tuhan pasti buka jalan. Ik geloof dat de Heer de weg banen. Walaupun tidak mungkin. En wat het eigenlijk onmogelijk is. Nah, karena saya ada di tempatnya Tuhan, Omdat ik ben in de plaats waar de Heer zit. maka saya bisa melihat En dan kon je zien endingnya bagaimana, akhirnya bagaimana. hoe uiteindelijk is. Nah,
Akhirnya kedutaan Swiss bilang, baik Pak, kalau 18 kemungkinan masih bisa. De ambassade van Zwitserland die zei van, misschien op de 18e kun je wel visum krijgen. 18 masuk, 18e heb je aangevraagd. proses 15, 20, 21 diharap keluar. En na 3 dagen hoop ik dus dat ik die visum krijg. Puji Tuhan ada harapan. Praise the Lord, heb ik nog niet over. Oke, masalah baru muncul. Maar weer een nieuw probleem. Kami landing jam 1 siang tanggal 18. Dus op 18e zijn we geland in het laat. Ya, di Indonesia tanggal 18 jam 1 siang. 18 november op 1 uur 's middags zijn we geland in Jakarta. Pihak kedutaan bilang kami tunggu sampai jam 2 karena jam 2 tutup. En bij de ambassade die zei van tot 2 uur. Mana? De kantoor was open. Memang tepat landingnya jam 1 siang. Dus was wel op tijd. Geland om 1 uur in de middag. Saya bilang istri saya, Ik zei tegen mijn vrouw. nggak bisa nunggu jam ibarat selesai, saya harus keluar. Imigrasi langsung kirim pakai Gojek, pakai motor, cepat ke kedutaan Swiss. Dus gelijk bij de ambassade laat ik al die koffers achter. Kaget saya sudah. En ik was zo verbaasd. Telat juga. En ik kwam dus laat. Pak terpaksa besok masuk. Bij de ambassade en die zei van, oh, het is pas morgen kan je gaan ophalen. Rasanya nggak mungkin Pak. En hij zegt, ja, misschien is het onmogelijk. Kan cuma 19, 20. Want het is nog 2 dagen 19. Bagaimana? En hoe gaat het? Saya bilang kerjakan dulu. Ik zei van, oké, ga maar gewoon verder. 19 kami suami istri pulang ke Papua. En 19e gingen we weer terug naar Papua. Gimana kira-kira? En dit is het ongeveer. 21 pagi saya mau balik ke Jakarta untuk malamnya ke Amsterdam. 21 november moest ik weer terug naar Jakarta om weer te vertrekken naar Amsterdam. Istri saya, beberapa anak saya tanya jadi berangkat enggak? En mijn vrouw die vroeg van, gaat er nog door om te vertrekken? Kira-kira kalau saudara jawabnya apa? En wat gaat u dus vertellen, antwoorden? Saya bilang berangkat. Ik zei van, ja, ik ga vertrekken. Lah visanya bagaimana? En hoe zit het met die visum? Saya bilang ada yang ngurus. Is iemand nu aan het maken? Karena saya bisa ada di Alfa dan di Omega. Want ik ben in de plaats, de locatie van Alpha en Omega. Setelah 1 siang tanggal 21 saya landing di Jakarta. En om 12:30 was ik geland in Jakarta. HP saya buka. En ik zag mijn HP. Yang masuk pertama dari kedutaan Swiss, visa Bapak selesai. En las ik dus dat mijn visum is klaar door de ambassade van Zwitserland. Saya lihat jamnya jam 11 tanggal 21. En ik keek naar de tijd om 11 uur op 21 november. Malamnya berangkat. En toch ben ik die avond vertrokken. Tanggal 22 siang nyampe karena saya pakai turis jam 11 nyampe. Op 22 ben ik gevlogen met Turkse Airlines. Dan tiba Jumat siang. En op vrijdag aangekomen, vrijdagmiddag. Saya nginep di Gouda kali ini. En ik ben in Gouda gaan overnachten. Dan Jumat malam itu ada persekutuan En die vrijdagavond had di ik rumah cicinya tadi di Hopdorp. En die vrijdagavond had ik dus huispreek bij de zus van Teken in Hofdorp. Wah, saya bilang nggak mungkin jam 12 ke Gouda, sore balik lagi. Siapa yang ngantar juga? Dus onmogelijk dat ik eerst in Gouda en dan moet ik naar Hofdorp. Wie moet ik mij brengen? Wie brengt mij dus Ya eigenlijk? udah akhirnya saya usulnya tunggu aja di Hopdorp sampai malam. Ja, ik zeg van mensen van Hofdorp, ja, dat je misschien wachten tot vanavond. Sabtu pagi jam 8:04 saya harus berangkat ke Frankfurt dari Utrecht. En zaterdagochtend moet ik vertrokken naar Frankfurt via Utrecht. Begitu nyampe Utrecht jam 8 dibilang keretanya cancel. En om 8 uur krijg ik te horen dat de trein is geannuleerd. Tidak tahu ada masalah apa. Dus ik weet wat er een probleem is. Pokoknya semua kereta dari Jerman nggak bisa masuk ke Belanda. Alle treinen vanaf Duitsland konden niet naar Nederland vertrekken. Dan kereta Jerman yang kemarin masuk Belanda nggak bisa keluar hari ini. En die Duitse treinen in Nederland konden niet terug vertrekken naar Duitsland. Padahal jam 3 sore saya ada pelayanan di Frankfurt. Want eigenlijk om 3 uur in de middag had ik bediening in Frankfurt. Puji Tuhan yang punya rumah baik hati orang England, suaminya Prijs de Heer, degene die yang punya rumah yang nginap. de eigenaar waar ik heb overnacht, dat was een goede mensen. Oke, aku antar kamu ke Oberhausen. Oh, Ik zou je eens brengen naar Oberhausen. dia tiba-tiba ngecek. Dus Saya tanya berapa jam ke Oberhausen naik mobil dari Utrecht. hoe lang gaat het duren vanaf Utrecht naar Oberhausen? 2 jam lebih.
met de auto. Dus al 4 uurtjes. Sekarang masalahnya cari keretanya dari Oberhausen ke Frankfurt. Nyampe di jam 3. Het probleem is, van Oberhausen naar Frankfurt kon ik wel bereiken al weer om 3 uur. Baru tiba Jumat sore siang. Dus vrijdagmiddag masih hier te laat. Saudara, ini kesaksian saya tetap tenang saja. Ini pekerjaan Tuhan semua. Dit is getuigenis waar ik blijf wel kalm, want dit is het werk van God. Yang Frankfurt bilang, aku berhenti ke sana dulu. En Kau belum tahu sampai jam berapa? Ja, ze willen voor mij een ticket kopen, maar ik zei, ja, wacht maar even. Jadi ini kesaksian yang luar biasa. Yang lain panik semua saja. Iedereen raakt paniek, maar ik was gewoon blijven kalm. Karena bisa melihat Alfa dan Omega ini. Want je kan kijken naar Alpha en Omega. Akhirnya dapat kereta yang tiba jam 14.55. En ik heb een trein gekregen waar de aankomsttijd is 2:55. Padahal mulai jam 3 saya tanya, dari stasiun ke tempat postuan berapa menit? 11 menit. Oke, saya bilang begitu. Hoe lang duurt het van station naar die plaats van de huispleeg? Is ongeveer 1,5 minuten. Luar biasa Tuhan. Het is heel aardig gewoon. Ya telat, tidak banyak. Dus telat, maar niet zo ver. Ini Sabtu malam itu saya terbang ke Munich, München. En zaterdagavond ging ik naar München vliegen. Karena minggu pagi setengah 11 saya khotbah di München. Zondagochtend om 11 uur moet ik daar preken. Minggu sore balik ke Amsterdam lagi. En zondagmiddag moet ik weer terug naar Amsterdam. Saudara dengar ini bagaimana? En als u dit, mijn getuigenis volgt, wat denkt u? Ayo jawab. Gimana rasanya? Wat denkt u? Wat voelt u? Coba pikir capeknya. Mujizat itu sama capeknya. Niet naar de vermoeidheid, maar naar de wonderen. Amin. Amen. Nanti tanggal 8 Desember saya balik ke Jakarta. En 8 december ga ik weer terug naar Jakarta. 9 siang sampai. En om 9 uur kom ik daar. 9 malam saya pulang ke Papua lagi. En 9 uur ga ik terug naar Papua. 3 malam itu ada KKR Natal. En 3 avonden heb ik dus KKR voor kerst KKR. 13 Desember saya balik ke Jakarta lagi. En 13 december ga ik terug naar Jakarta. 14 saya ada pelayanan Natal di Jakarta. En 14 december heb ik kerstviering in Jakarta. 15 hari Minggu pagi-pagi kami berangkat ke New York. En 15 december gaan wij vertrekken naar New York. Putar lagi di Amerika sana. En dan ga ik weer rond. Mau ikut? Ikut mee? Pakai sendiri. Je gaat zelf ticket betalen. Ja, de volgende keer weer. Boleh keer, oke, volgende keer mis. Wat vrouwtje wordt stressen. Nee, ini stres. Nee, dit staat hier met het vrouwtje. Oh, ini cara saya hidup. Dit is de manier waarop ik leef. Sebab ada di tempat di mana Papa berada. Omdat ik ben in de plaats waar God bevindt. Maka itu kalau di tengah-tengah kembali seperti pabrik tadi, buat roti tar, kue tar, buat masak. Terug naar het verhaal, wanneer we kijken naar die mensen die in de fabriek werken of iemand die taart bakken. Begitu mulai sudah ada masalah. En dan als je gaat bekijken, wanneer ze gaan dingen maken, zijn er heel veel dingen die met de rotzooi. Kalau lihat ini barang apa ini, berantakan enggak kawan semua Je sih. ziet al die spullen overal hier en daar. Tapi yang tahu kerjaannya Degene die tenang. is iemand die kalm is. Kenapa bisa tenang? Waarom hebben ze rust? Karena sudah tahu ujungnya jadi apa. Degene die aan de bakken is, die weet wat het einde is. Ngerti nggak hukum ini? Begrijpt u deze wet? Maka itu kalau Yesus berkata akulah yang awal dan yang akhir, En wanneer Jezus zegt, ik ben het begin en het einde, tidak pernah ada masalah, tidak pernah selesai. dus er is geen probleem die oneindig is. Amin. Amen. Apalagi kalau kita ingat perkataan yang Yesus katakan di kayu salib sudah selesai. En wanneer we ook terugdenken wat Jezus zegt aan het kruis, van het is volbracht. Apa itu arti kata sudah selesai? En wat betekent dat? Het woord het is al volbracht. Loh, apa artinya sudah selesai? Wat betekent dat? Semua dapat dilewati. Semua dapat dilewati, sudah selesai. Je kan alles voorbij laten gaan. Nah, masalahnya itu kita panik di tengah-tengah antara awal dan akhir ini kita sering panik. Het probleem is dat wij snel in paniek raken bij het begin Antara ini ya. en het einde. Maka itu
beberapa kali dalam perjanjian lama ada firman begini. En daarom zegt heel veel versen in het Oude Testament. Tenang, akulah Tuhan. Amen. Neem rust, geen zorgen, ik ben de Heer. Tahu arti firman itu? Weet u wat dat betekent, het vers? Aku Tuhan, kamu tenang. Ik ben de Heer, laat je gewoon kalm blijven. Amen. Artinya Dat betekent, itu dia awal dan akhir. dat betekent, hij is het begin en het einde. Nah, untuk berapa waktunya? Dus voor die plaats, voor de tijd, Kita nggak usah panik. moeten we niet in paniek raken. Orang yang mau masak untuk berapa ratus orang sekalipun, Dus iemand die wil koken voor honderden mensen, dan orang ini memang biasa masak, en deze persoon die is al gewend om te koken, kalau dia panik, dus wanneer hij of zij in paniek raakt, bisa jadi nggak masak. Ya sudah. kan zij die gerechten niet afmaken? Nee. Baru bawa belanjaan pulang, En wanneer zij klaar is met boodschappen, ngeliat macam-macam ini, en ze kijkt naar haar keuken, langsung pukul kepala. Stres. Opgelossen, en dan gaat ze naar haar hoofd stappen. Nah, orang kayak begini nggak biasa masak, tapi biasa makan. Deze persoon, die is nog niet gewend om te koken, maar gewend om te eten. Lu betul nggak? Is dit waar? Saya tanya, coba jawab yang baik. Ja, wat is het? Ja, is het gewoon niet? Orang yang sudah biasa masak, Iemand, een vrouw die al gewend is om te koken, nggak akan stres melihat begitu banyak barang yang masak saat itu. zal niet in paniek raken wanneer ze roosvlees ziet in haar keuken. Lu betul tidak? Ja, of niet? Ini kan itu kerjaannya. Dat is haar werk. Yang di pabrik juga begitu. En dat geldt ook voor iemand die in de fabriek werkt. Buat mobil itu mudah atau susah? Het is moeilijk of makkelijk om een auto te maken. Tapi yang sudah biasa, Maar degene die dat gewend is, sudah tenang saja itu kerjaannya. is zijn werk. Dus hij gaat gewoon afmaken. Nah, orang-orang seperti ini Dus mensen zoals deze sudah mengenapi yang Tuhan Yesus katakan. die begrijpen eigenlijk al wat Jezus zegt. Akulah yang awal, Ik ben het begin akulah yang akhir juga. en ook het einde. Jadi di pikiranku sudah jadi semua selesai. Dus in zijn gedachten heeft hij eigenlijk al alles gemaakt. Klaar. Orang kayak begini tidurnya pasti nyenyak. Dus iemand zoals hem, die kan gewoon lekker slapen. Saudara, oleh karena Tuhan, Door de Heer. saya tuh gak pernah mengalami jet lag. Saya juga heran. Dus ik ervaar nooit jetlag. Daar ben ik ook nog tot nu toe verbaasd. Di mana saja, job berapa saja saya tidur. Overal waar ik ook, kon ik makkelijk slapen. Seperti Tuhan Yesus di atas kapal itu. Dus dat is de Heer Jezus op die schip, op die boot. Masih ingat? Angin, Weet je, badai, wanneer de storm komt, air masuk ke perahu itu. het water komt bij de boot. Tuhan Yesus ngapain? Wat deed de Heer Jezus? Tidur. Lah, jujur sedablek-dableknya orang. Dus hij is gewoon in slaap gevallen, hoe dom iemand ook is. Masa digoyang-goyang gak bangun? Iemand die in de storm zit, wordt hij niet wakker. Oke, kena air, masa gak bangun? Of wanneer je in de boot zit en het water komt naar je toe, word je wakker of niet? Banyak orang berkata, Yesus pura-pura itu. Iemand zegt, Rasa kena air kok gak bangun? de Heer Jezus die deed alsof hij gewoon lekker slaapt. Saya bantah. En ik ontken het zijn verhaal. Dia itu benci kemunafikan. Want de Heer Jezus haat iemand die ongelovig is. Karena gak mungkin dia pura-pura tidur. Het is onmogelijk dat hij deed alsof hij in slaap was. Angin kencang, perahu goyang, air masuk. Harde wind, de boot wankelt en het water komt over de boot. Percayalah dia tidur benar. Geloof mij, de Heer Jezus slaapt gewoon. Yes. Maka itu En daarom tertulis jelas. wordt duidelijk geschreven, Angin dan air itu tunduk kepada dia. Amen. de storm en water komt tot nederig tot hem. Amin. Amen. Dan itulah Yesus Tuhan kita. En dat is de Heer Jezus, onze Heer. Sampai hari ini dia masih sama, tidak pernah berubah. En tot nu toe is hij niet veranderd. Jadi masalahnya kita ini di tempat yang mana? Het probleem, de vraag is nu, in welke plaats zitten
vergelijking. Ingat ilustrasi tadi. Kijk naar deze illustratie. Kalau kita sudah di atas dalam grup yang pertama tadi, Wanneer wij behoren tot het groep 1 die de top bereikt, maka kita bisa melihat semuanya jelas sekali. dan kunnen wij alle dingen zien. Het hele uitzicht kunnen zien. Sudah selesai. Het is al volbracht. Itu luar biasa. En dat is heel buitengewoon. Kita tunggu saja biar dia bekerja. We wachten totdat hij werkt. Kemarin saya ngomong pada seseorang. Ik sprak gisteren met iemand. Contoh, orang Belanda suka sepak bola. Bijvoorbeeld, een Nederlander die houdt heel veel van voetbal. Ya, walaupun jagoannya sering kalah, tapi tetap di sana. Ja, degene die goed speelt, die wint nooit, maar hij houdt van voetbal. Itu kapan ya terakhir kali Belanda menang juara dunia ini? World Cup apa ya? Europees kampioen in 88. Oh ja. 88. Belum pernah menang, tapi tetap semangat. Nederland heeft bijna weinig gewonnen, maar ze zijn nog steeds enthousiast. Nah, coba ini saya ngomong pada seseorang kemarin. En toen sprak ik met iemand gisteren. Biasanya yang lebih pintar itu pemainnya atau yang nonton. Meestal het beste. Degene die kijkt naar voetbal of de voetballer zelf. Ayo, coba komentar kalau yang nonton atau yang main. Wie is het slimmer? De toeschouwer of de voetballer? Meestal is de toeschouwer slimmer omdat hij weet, hij kan regelen wat de bal gaat. Coba kalau dia dikasih kesempatan. Stel voor als hij een kans krijgt om zelf te voetballen. Kira-kira Ongeveer. seperti itu kita seringkali nonton saja Tuhan bekerja. Meestal is wij zitten aan te kijken en de Heer gaat werken. Ya. Harusnya diam. Maar eigenlijk we moeten gewoon rustig blijven. Maaf jangan tersinggung. Steek wordt niet aangesproken. Suami istri di mobil, Maar een vrouw in de auto. suami nyetir, istri duduk. Maar stuur achter stuur en de vrouw zit naast. Yang ribut siapa? En wie maakt meestal op de Jawab cepetan. Yang ribut siapa? Wie maakt meestal op de Baru bilang. Yang ribut siapa? Wie maakt meestal opmerkingen? De vrouw. Ya, ya. Dat gaat meestal. Maka itu suami-suami kalau itu terjadi, Vrouwen, wanneer dat gebeurt, nggak usah ribut di mobil, geen ruzie te maken. langsung minggir. Je gaat gewoon Suami keluar, naar de rustro. suruh istri nyetir. Man gaat naar buiten en laat de vrouw gewoon rijden. Maar alleen zij kan niet rijden. Nah itu dia sudah nggak bisa nyetir. Lagi takut. Dat is het probleem. Vrouw die kan rijden, maar die maakt altijd opmerkingen. Ngerti gak ilustrasi ini sebenarnya? Begrijp je wat ik ermee bedoel? Jadi seringkali Dus vaak, banyak hal yang Tuhan belum selesai dengan hidup kita. veel dingen die de Heer eigenlijk nog niet klaar heeft gezet voor ons leven. Karena dia sedang mengerjakan hal hebat di hidup ini. Omdat Hij dingen, geweldige dingen gaat maken in ons leven. Tapi kita ribut terus. Maar wij maken heel veel opmerkingen. Kira-kira Tuhan terganggu nggak kalau dia lagi kerja terus kita curhangan ini terus? Stopt de Heer wel of niet, wanneer wij elke opmerking gaan maken. Nah itu dia. Dat is het probleem. Maka itu En daarom, belajar untuk tenang. leer om kalm te blijven. Satu kali saya dapat gambar yang lucu sekali. Vandaag heb ik een leuke tekening gekregen. Jangan dia marah ya. Dat is niet boos op deze zusters. Jadi ada suami yang terganggu kalau nyetir istri yang ngomong terus. Iemand, een man, die voelt steeds gestoord omdat zijn vrouw altijd opmerking maakt. Maka di gambar itu En in die tekening, sabuk pengaman ternyata lagi mulut istri. dus die wordt met de mond geplaatst. Saya nggak tahu yang buat siapa. Ik weet niet welke tekening heeft iemand het gemaakt. Ngerti nggak ilustrasi ini saudara? Weet u die illustratie? Maka itu kesabaran menantikan Tuhan itu kunci segala-galanya. Daarom dus het geduld om op God te wachten, dat is de sleutel. Jadi hanya
Tuhan Yesus yang pernah berkata, aku ini yang awal dan aku yang akhir. De Heer Jezus is iemand die zegt, ik ben de Alpha en de Omega. Jadi di antara jarak awal dan akhir ini, Tussen die tijd, het begin en het einde, perlu kesabaran tenang dari hidup kita ini. we hebben dus geduld en kalmte nodig in dit leven. Biar Tuhan yang bekerja En laat de Heer werken dengan caranya sendiri. met zijn methode, met zijn werk. Wah, ini luar biasa. En dit is heel prettig. Nah, tapi masalahnya kita sering gak sabaran, cepat begitu. Het probleem is, we zijn ongeduldig. We Ja. willen snel haasten. Nah, kita lihat ayat bagian terakhir. En we kijken de laatste brief. Roh Kudus tolong kami untuk kami bisa melihat hal yang dari awal sampai akhir itu juga. Heilige Geest, help ons zodat wij kunnen zien van het begin tot het einde. Lukas, Lucas, maaf, Filipi 4 ayat 13 nanti Lukas. Filipi 4 ayat 13. Filippenzen 4 vers 13. Nah, ada jaminan yang Bapak berikan buat kita. En er is een garantie die God stelt in onze leven. Bagaimana ketika kita harus menghadapi hal yang berat dalam hidup ini? Hoe wij naar de zware dingen gaan zien in dit leven. Ini janjinya. Ja, dit is de belofte. Di Filipi 4 ayat 13. Filippenzen 4 vers 13. Alle dingen kan ik aan door Christus die mij kracht geeft. Moga amin. Amen. Alle dingen, segala sesuatu. Ja, alle dingen. Nah, apa? Segala sesuatu bagaimana baca? Ya, gampang. Kutanggung Tuhan. Di dalam siapa kekuatan siapa? Kekuatan Yesus. Dus in zijn kracht, de kracht van Jezus. Jadi kita harus ada di garis yang sama antara awal dan yang akhir. Dus wij moeten in dezelfde lijn blijven, vanaf het begin tot het einde. Kalau saudara dan saya ada di garis yang sama dengan Tuhan, Dus wanneer wij op dezelfde lijn blijven net als de Heer, bagaimana suasana hati kita? hoe staat de situatie in onze hart? Tenang. Karena kita melihat dia kerja dengan caranya yang luar biasa. We kijken hoe de Heer werkt. Zo bijzonder. Maka itu menurut ayat ini, En daarom volgens deze vers, mungkinkah ada orang yang tak kuat menanggung segala sesuatu itu dalam hidupnya? zijn er mensen die niet waardig is. Ada enggak? Kalau orang yang ada di jalur Tuhan, di dalam kekuatan Tuhan, Wanneer die persoon in de lijn van Christus is. enggak ada. Semuanya kita bisa. Omdat wij kunnen alle dingen doen. Nah, kita gagal Wij vallen meestal ketika kita keluar dari kekuatannya itu. wanneer wij buiten zijn kracht staan. Renungkan. Of verneem niet. Kalau kita dalam menjalani hidup ini keluar dari kekuatan Tuhan Yesus, Dus wanneer wij in dit leven buiten de lijn van zijn kracht blijven, berarti saudara dan saya sedang pakai kekuatan siapa? dus welke kracht gebruiken wij? Nah, ini masalahnya. Dit is het probleem. Eigen keras. Nah, kekuatan diri sendiri. Ini kan sombong. En dit is wat hoogmoedig betekent. Sudah tahu gak mampu, Ze weet dat je niet kan, tapi merasa Mampu. maar mampu. je voelt dat je kan. Karena itu semua terletak pada pola pikir kita, mindset kita. Het heeft te maken met je gedachten, je mindset. Saya beri dua pertanyaan ini. Ik ga 2 vragen nog stellen. Dan semuanya pasti bisa jawab. En iedereen kan beantwoorden. Secara iman kita, Dus volgens iman kita, volgens onze geloof, kita lebih percaya kekuatan Tuhan, atau lebih percaya kekuatan kita. wij steken met onze geloof. Kekuatan Tuhan. Wie geloven wij? Kracht van God of kracht van ons? Iya jelas. Tuhan. Duidelijk. Betul. We geloven in de kracht van God. Pertanyaan kedua, masalahnya De tweede vraag is, kita lebih percaya kekuatan siapa? het probleem is, Sendiri. in welke kracht geloven wij? Nah ini masalahnya. Sudah tahu gak kuat, sombong sekarang. Dit is het probleem. Je weet dat je niet in staat bent, maar je gelooft dat je met je eigen kracht en dat je hoogmoed. Mana ya kita ini? Dat is raar. Mensen zijn raar. Belum betul gak? Ya, Sudah tahu gak mampu. Als je weet dat je niet in staat bent, Besok lagi. en je bent eigenwijs. Ya kayak pemain bola tadi, lihat sepak bola.
is net als die toeschouwer van voetbal. Yang nonton hebat sekali, komen-komennya. Toeschouwers zijn goed in opmerkingen maken. Tapi begitu suruh coba main sendiri, Maar wanneer ze zelf voetbal gaan doen, voetballen, ayo kita bertobat. oké, laten we gaan bekeren. Selalu mengakui ada kekuatan. Wij gaan kennen naar zijn kracht. Selalu melihat dari awal sampai akhir. Amin. Altijd kijken van het begin tot het einde. Kalau kita ada di posisinya Tuhan. Wanneer wij in zijn positie bevinden. Ayat terakhir Lukas 1 ayat 38. Het laatste vers, Lucas 1, Lucas 1, 38. vers 38. Saudara, ini tentang Maria. En dit gaat over Maria. Lucas 1, vers 38. Masih ingat zaman Maria hidup? Weet u nog de situatie waarin Maria leefde? Kalau ada orang berzina diapain? Wanneer iemand overspel, Bukan dilemparin bangkok. niet wordt gegooid met een bapau, nee, Batu. wordt gestenigd. Ayo jujur ya. Kalau kita ini Maria, jangan ini dulu ya. Stel voor, wanneer wij Maria op dat moment, in die tijd, Berani berkata seperti ini. Lihat 138. gelooft u nog dat hij dit gaat zeggen in vers 38? Setelah Gabriel menjelaskan begini begitu, Maria kamu akan hamil. Wanneer Gabriel zei tegen Maria, Maria, je zal in verwachting raken. Masih ingat? Maria sadar nggak risikonya kalau dia taat? Weet u nog, wanneer zij gehoorzaam is? Loh, Maria sadar nggak risikonya apa kalau dia Is zij wel van bewust wanneer zij mati? dat ze straks gestenigd gaat worden? Iya jawab. Maar kijk, het antwoord van Maria. Maria zei, Nah, kata Maria, zie, de dienares van de Heer laat met mij geschieden overeenkomstig uw woord. oke, bisa kalau kita baca kalimat ini enteng nggak Maria ngomong? Als wij deze vers lezen, heeft ze wel rust in haar hart. Ja, dat is waar. Karena dia tahu risikonya. Want ze weet eigenlijk wat het gevolg kan. Nah, mengapa Maria bisa nggak takut dengan kematian itu? Waarom raakte Maria niet paniek of ze was niet bang voor de dood? Karena dia ada di Alfa dan di Omega. Omdat ze zit op de lijn van Alpha en Omega. Kalau aku nurut, Dus wanneer ik gehoorzaam, risiko Tuhan yang urus. het risico is dat de Heer zal voor mij zorgen. Nah, ini imannya Maria. En dit is het geloof van Maria. Ini luar biasa. En dit is heel erg voor ons. Saya ulangi lagi. Ik ga het een keer herhalen. Kalau saudara dan saya bisa ada di satu garis Alfa dan Omega, Wanneer wij op de lijn van Alpha en Omega zitten, tidak ada masalah berat yang tidak bisa selesai. er is geen probleem, hoe zwaar het ook niet opgelost is. Sebab orang seperti ini Maar iemand net als dit, bisa melihat satu garis ze kunnen naar die lijn kijken, yang jauh belum selesai, dat de verder af is nog niet klaar, tapi sudah melihat sudah selesai. maar je kijkt al naar het einde. Yes. Ini hebat sekali, saudara. Dit is zo geweldig, broers. Maka itu beritahukan kepada semua pernikahan keluarga-keluarga kita, teman kita sudah menikah, yang hobinya ribut terus suami istri. Laten we bekendmaken aan degenen die in het huwelijk, in het gezin, wanneer ze altijd ruzie hebben met elkaar, man en vrouw. Sampaikan firman. Laat ook bekendmaken van deze. Udah kalian tenang. Laat je niet zorgen maken. Ayo naik ke gunung Tuhan. Laten we gaan naar de berg van God. Lihat ke bawah. En kijk naar beneden. Oh, sudah selesai semuanya ini. Alles is al volbracht. Maaf, jangan marah saya ngomong langsung. Vergeef mij. Word niet boos op mij. Biasanya antara suami dan istri, Tussen man en vrouw. siapa yang lebih jauh lebih tenang dan siapa jauh lebih banyak mati? Saya cuma tanya, Wie dia marah. maakt die veel zorgen in het huwelijk? Tussen man en vrouw. Wie maakt veel ruzie? De man kalm, maar de vrouw maakt altijd ruzie. Kenapa? Karena yang namanya perempuan selalu pakai perasaan. Omdat vrouwen die gebruiken altijd het gevoel. Kalau laki pakai otak. En mannen gebruiken meestal hun verstand. Maka itu kalau perempuan ngomong, Dus wanneer vrouwen
praat, menurut perasaan saya, zeg altijd mijn gevoel. Daarom heb ik gelijk zwaar. yes. Tapi kalau laki-laki menurut pendapat saya, Maar de mannen zeggen altijd, volgens mijn verstand. Mijn verstand zegt. ini bedanya. En dit is het verschil. Maka ayo dua-dua naik ke gunung besar Laten wij alle twee, man en vrouw, gaan de berg van God in. dengan tangan yang bersih, hati yang bersih. Met reine handen en een zuiver hart. Maka suami istri punya pandangan yang sama. En daarom hebben de man en vrouw hetzelfde uitzicht. Gak ribut lagi. Dus je gaat niet meer ruzie maken. Belajar untuk tenang. Leer om kalm te blijven. Maka itu Maria sanggup, En dan, Maria is in staat, punya kekuatan ekstra, heeft een extra kracht. bisa menanggung segala sesuatu. Dus alle dingen, ze zijn in staat, Karena dia tinggal di dalam Kristus. omdat zij blijven in de kracht van Christus. Jadi dia sanggup menghadapi semua. Dus zij is in staat om alle dingen te mogen zien. Maka itu ingat, En daarom, denk erom, kalau Tuhan kita rendahkan kekuatannya, en wanneer wij naar zijn kracht gebruiken, maka kekuatan kita yang muncul. ja, dus wanneer wij onze kracht gebruik maken, dan gaan wij die kracht gebruik maken. Betul nggak? Ya. Ja, toch? Dan sombong sekali seberapa kekuatan kita. En dat is hongerig, want hoeveel kracht hebben wij mensen. Nah, maka itu doa Yesus kita harus ikuti. En daarom moeten wij het gebed van Christus navolgen. Bukan kehendakku Bapa, tapi kehendakmu jadi. Niet mijn wil, Vader, maar uw wil gezien. Maka hidup seperti ini, En daarom het leven zoals dit, hidup kita bahagia luar biasa. als het leven zalig geluk brengt. Haleluya. Halleluja. Ya. Coba saya bawa kiri kanannya. Zeg tegen elkaar, lees Jangan, jangan sombong pakai kekuatan. Ayo, Wees niet opmoedig, gebruik niet je eigen kracht. ayo kita ada di garisnya Tuhan. Laten wij op de lijn van Christus, van Jezus, Yang awal sampai yang akhir. begin en eindigen. Itu cara Tuhan bekerja di hidup kita. Dat is wanneer de Heer werkt. Maka hidup seperti ini, En daarom leven daar staat, orang melihat Yesus di hidup kita masing-masing. mensen kijken Christus in onze leven. Haleluya. Haleluya. Tuhan memberkati.